Donc, azul fell-awen, azul d aḥmayan. Ass-agi, ass-agi d asdegdeg. Mi qqaren medden asdegdeg, ma tiliḍ, ma temlil akka, ma tiliḍ akka, ad tettuḍ ciṭuḥ lhemm, ad tettuḍ ciṭuḥ lmeḥna n tmurt taqbaylit, ad tettuḍ akk ciṭuḥ ayen akk i d aɣ-yuɣen, ayen i d aɣ-ittaɣen, ayen akk i ɣ-d-heggan yiɛdawen, ad tettuḍ ciṭuḥ, ad terreḍ akka rrif, ad tavansiḍ, en même temps ad txemmimeḍ, ad tavansiḍ, am kečč am leǧnas nniḍen. Nekkni neẓra-m, on n'est pas sûr, tamurt taqbaylit, beaucoup plus nekkni s Leqbayel, on n'est pas sur nos roulettes. C'est-à-dire, nekkni le train-nneɣ, nekkni s-ikksen les rails. Le train-agi, le train d tamurt taqbaylit, bien sûr. Bac ad tavansi, amek i nexdem, nekkes-as les rails. Le problème, nekkes-as les rails, neǧǧa-tt teḥbes. Lukan i tt-nessegrareb axir. Ahat, lukan i tt-nessegrareb, ad d-nawi le train nniḍen ara iɛeddin, ad d-naɣ le train nniḍen ajdid. Problème, nessegrareb le train-nni, neǧǧa-t sur les rails-nni. Ɛawed-as a Ḥmed tura ad tekker. Nekkni s Leqbayel, nḥemmel ad nexdem les bâtons dans les roues i win-nneɣ, i wayla-nneɣ. Nekkni s Leqbayel, nettɛeggiḍ ahriḥu i wiyaḍ, mi i yiman-nneɣ nettsetḥi ad nɛeggeḍ ahriḥu, maca ad slen medden. Amek akka i d-ɛnun s axxam-ik? Ur zmireḍ ad tɛeggḍeḍ ahriḥu, ad refden yelli-k, ad refden mmi-k, ad refden baba-k, tu ne peux pas crier. Amecki d lǧar-ik neɣ d abeɛḍ, ad tesqaqayeḍ, tettɛeggiḍeḍ ahriḥu. Atan wwin-t, atan akka, atan akka, atan akka. Nekkni s Leqbayel, kan ad wen-d-iniɣ, agad Rebbi, yečča-yi-d wul-iw ass-agi. Nettuɛreḍ nekk d temɣart-iw, d Iṛumyen, ɛerḍen-aɣ. Je vais vous dire la vérité. Comme teẓram, acḥal ayagi nekk ur xeddmeɣ ara, donc le Resto du Cœur, ceyyɛen-iyi-d un message, nnan-ak, vous êtes invité avec ton épouse, avec ta femme. Ẓer sani, à l'auberge de 5 étoiles. Xemsa les étoiles i tesɛa. Oh! Ḥmed Aberkan ur ixeddem ara, pauvre malheureux meskin, ad iruḥ ad d-yečč netta d temɣart-is di l'auberge n 5 étoiles. Eh, ya ddin Rebbi Muḥemmed. Aya, ɣef 12. Lweqt-nni lɛali. Lliɣ ṭṭseɣ bien, ur xdimeɣ ara. Xedmeɣ dimanche, donc mi xedmeɣ dimanche, ça fait que ɛyiɣ. Leɛca ṭṭseɣ ciṭuḥ, leɛca ɛeẓreɣ cwiya, umbeɛd ṭṭseɣ armi d 11. Sawleɣ-as i madame, nniɣ-as: "Ddin Rebbi, tura kemmini, amek?" Ah, tenna-k aql-i ar yemma, tenna-k tout de suite ad ndimari. Ruḥeɣ, ad newweḍ ɣer dinna. Waḥeq Rebbi ay atmaten, tagi, bon, ad wen-d-sekneɣ kan qbel. Atan ay atmaten, arraw n Ɛisa ɛerḍen-aɣ-id, nečča dans une auberge. Voilà, xtaren-aɣ-id. Voilà, atan umcic, tbeɛ-iyi-d. Minuc. Aql-aɣ nečča di l'auberge-agi. On prend en photo le chat. Ah oui. Voilà. C'est une grande, hein ? Annect-nni lɣaci, nekk i d-itbeɛ umcic-inna, ẓer acu. Ah, on a bien mangé aussi, hein. Ah, c'était bon. Ah, c'était bon, un bon repas. Mais ça coûte cher, ils ont dit que 70 euros le repas, hein. Ah oui, oui, c'est un 5 étoiles. C'est un 5 étoiles, exactement. Donc, oui. Ouais. Et le chef, il est jeune, hein ? Il est jeune, justement, oui. J'ai vu que, mais il fait de la bonne cuisine. Oh là là, ouais, c'est... Ah, sincèrement. Ouais. Et voilà, arraw n Ɛisa aytmaten. Taxra, ma d kunwi inselmen, ruḥet ar lǧameɛ. Texlam aman, texlam les toilettes. Kma ara d-tekkrem ad tezzim dinna. Ana d warraw n Ɛisa, acu bennun, acu xeddmen, acu lhan, acu, voilà. Imi tennam akka. On a très bien mangé. Un bon repas. Ad sen-iniɣ ad ken-iḥrez Ṛebbi, warraw n Ɛisa. Ad d-ifk Ṛebbi ḥaca ayen ilhan, ḥaca lehna. Xas akka texṣer Fransa la Coupe du Monde, mais quand même, ils ont gardé le sourire. Ḥemmlen-aɣ akk, bɣin-aɣ akk. Voilà. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt tameqqrant akk wid i ɣ-iḥemmlen, d wid i ɣ-d-ittabaɛen. Voilà, aytmaten. C'est un plaisir d'être akked lɛibad-agi akkelli, des jeunes, des vieux, nečča neswa. Tissit xtir ayen i k-iɛeǧben. Tebɣiḍ d lgazuz, tebɣiḍ d ccrab, tebɣiḍ, voilà. Wigi, c'est des Ukrainiens. Voilà. Vous êtes ukrainienne, non ? Oui. Oui, bonjour. Bonjour. Voilà, les Ukrainiens, aṭas, aṭas n lerras nniḍen. C'est un plaisir. Tanemmirt akk i warraw n Ɛisa. Tura nexdem la photo ensemble irkelli. Wigi yeččan akk dagi, mbeɛd nruḥ. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Voilà, donc, j'ai quelques photos diɣen, d acu nečča. Alors, tagi, la photo taneggarut, un café. Attan dɣa, tagi, la photo taneggarut. Un bon café. Avec des petits gâteaux, avec du chocolat, tout ça. Umbeɛd, uqbel plutôt. Ha-t-an Luṛupa, acu-t wagi tura akken, bon, anda yella akken tura? Wagi, après le café, donc, avant le café, c'est un dessert, c'est un gâteau. C'est un gâteau diɣen, taki tfilmiɣ-t-id exprès. Donc voilà, j'ai filmé le gâteau-nni. Ha-t-an. Wagi c'est le gâteau-nni. Mbeɛd, uqbel, ha-t-an d acu nečča. Welleh ma ẓriɣ akk d acu-t wagi, ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ. Ad sersent-id ar ṭṭabla, ma ẓriɣ d acu-t. Acu kan ma xedmeɣ-as la vidéo, ḥeqqa. Ad ẓret ay atmaten. Ha-t-an. Ma ẓriɣ akk acu-t ccɣel-agi, acu kan. Hop. Ayen akka. Hop. Iwa deg-s micro, ha-t-an. Alors, d aksum avec la patate douce. Bien sûr, ccrab yella. Tebɣiḍ vin blanc, tebɣiḍ, ma ur tettesseḍ ara, ad teččeḍ ayen nniḍen. Nḥemd Aberkan. Atan acu nečča d amezwaru. Wellah ma ẓriɣ d acu-t wagi. Ẓer ack-it, ha? Wellah ma ẓriɣ acu ssiɛqa-yagi. Après, uqbel wagi, acu ɣ-d-fkan akkenni? Hop, hop, hop. Bon, filmiɣ-d kullec normalement dayen. Voilà, j'ai filmé tout presque. De toute façon, j'ai fait une vidéo, win yebɣan ad iwali, ad iwali. Donc, arraw n Ɛisa qqaren-d ax, ax, ax Aḥmed Aberkan, ax Aḥmed Aberkan. Inselmen qqaren-d awi-d, awi-d Aḥmed Aberkan. Donc, ad sen-d-iniɣ ay inselmen, ad wen-d-fkeɣ wa, ad wen-d-fkeɣ yemma-t yemma-twen ara wen-d-fkeɣ. Neɛya, nfaq, c'est bon. Bla Rebbi ma tuɣalem ad tawim 20000. S lqul huwa Allahu neɣ s lḥemdulillahi. Y a pas de 20000, y a pas de 30000. Ur ḥwaǧeɣ ara. La iyi-d-tfettiḍ, la iyi-d-tɛenniḍ. Ur ḥwaǧeɣ akk ddin n Rebbi-nwen akk. Ay inselmen. Vive, vive Jésus, vive les chrétiens, vive, vive inahen-agi, amek umi teqqarem akka, deg wer neɣ anda ẓra Rebbi, deg yemma-twen, ay aɛerbuben. Tettacwem kunwi irgazen amig. Aḥeqq Rebbi, ay atmaten, c'est une auberge de cinq étoiles i ɣ-ɛerḍen, nekk d temɣart-iw, nruḥ nečča-d. Je peux pas me permettre, sincèrement, je peux pas me permettre ça. Lukan wissen d acu. Un repas de 70 euros, déjà sin yid-wen, bac ad ruḥeɣ nekk d madame ad ǧǧeɣ igerdan d lekdeb, bac akken ad awiɣ igerdan, ad xellṣeɣ 1000 euros, un repas n 3 swayeɛ, mbeɛd ad d-truḥeḍ, ad d-tawiḍ imeẓẓuɣen-ik, wellah ma zemreɣ ad tt-xedmeɣ. Voilà. Donc, tout ça, je l'ai fait pas pour, mačči ad zuxxeɣ, au contraire, bac ad wen-d-iniɣ belli akit ay Iqbayliyen, akit, akit i leɛnaya-nwen, akit. Au lieu ad tebɛem wigi ara ken-ttawin ar yir brid, ar yir ssekka, ad ken-ttawin ḥaca ar ubrid n lmizirya, ad ken-ttawin anda akkenni ur ilaq ara ad tilim, ara ken-ttawin la preuve, ha-t-a ma tesleḍ i yiwen. أزيدكم من الشعر بيتا، أنه كشفت واحد الوكالة سربت معلومة أنه فرويد هذا الأصل تاعو نمساوي، والأصل يهودي. كشفت بأنه مخطط فرويد اللي يقول ما تسمعش للتربية والعادات والتقاليد، واللي تسيطر عليك الغرائز الشهوانية اللي هي الليبيدو وعقدة أوديب وإلكترا، هو مخطط لضرب القيم والعادات والتقاليد. اعتبر هذا المخطط أنه يا جماعة اليهود هم الشعب الوحيد اللي عارفين رواحتهم رايحين للنار، يعني هما جاتهم الديانة باش يتبعوا النبي ورفضوا. Yerḥem baba-kum, aql-aken-id a Leqbayel yettamnen anwa ara iruḥen ar nnar. D iɛerbuben-agi tettabaɛem, d inselmen-agi, neɣ d les juifs ara iruḥen ar nnar? Incroyable, incroyable. Acu sɣaren les Algériens di lakul-nneɣ, acu xeddmen i warrac-nneɣ msakit, umbeɛd azekka, amek ara temsefhameḍ, amek ara temsefhameḍ? Ad wen-d-iniɣ la vérité, muqel tura inselmen iṭeḥḥanen. Axi la Coupe du Monde tekfa, ha? Anda tella l'Algérie? Ulac-itt. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد الصلاة والسلام على قائدنا Yemma deg yemma-k, ay aṭeḥḥan, صلى الله عليه وسلم. Wa sellem a Rebbi n baba-k, kemmel. راح نكونفيرمي لكم النبأ اللي عطيته لكم هذا المرة اللي فاتت، ad twaliḍ tura. باللي الجزائر ستدخل للمباراة الثانية تاع الدور الثاني نتاع كأس العالم في قطر. أقسم بالله العلي العظيم. أقسم بالله العلي العظيم. Inɛel ddin n Rebbi deg yemma-twen, s Allah lɛaḍim-nwen, s ddin n Rebbi n baba-twen. العشية j'ai eu le téléphone ديال Gianni Infantino, président ديال la FIFA. Bah, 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 bah. وأكد لي هذا الخبر، يعني خبر صحيح 100%. راني نعاود نكرر، parce que بزاف اللي ما يامنوش. Ah oui, aql-aɣ numen-ik tura, dayen. Xas la Coupe du Monde. والمقابلة الثالثة كلها تلعبها الجزائر. Donc راني حلفت باليمين باللي هذه الأنباء راهي صحيحة 100%. ونزيد نقول لكم، بالكوا تنساو الصلاة والدعاء، الصلاة والدعاء، الصلاة والدعاء، الصلاة والدعاء لكي ننال كأس العالم في قطر. واحد ما ينحي الجزائر. Mais c'est pas vrai, ça. Voilà. على هذا الخبر العاجل، وننهي هذا الفيديو ونعطيكم موعد نهار الماتش. غيول، غيول، غيول. قلت لكم باللي حقيقة راني نقولو، ما راهوش inventé ولا واحد يقول لي راك شارب الشراب، واحد يقول لي راك مسطول، كل واحد كيفاش يقول لي. Bien sûr. قالوا الشيطان تاخذ من مولاكم. Bla Rebbi, ar d amneɣ win meẓṭul, ar d amneɣ win yettkeyyfen, win yettsen, mumneɣ kan ineslem. والدعاء. الدعاء. الدعاء. باش نديو la Coupe du Monde. شكرا جزيلا. وبقاو على خير. Atani, ad tawim la Coupe du Monde, atan tewwim la coupe ukerkur i tewwim. La coupe ukerkur ar igenni. Tewwim-tt, ay inselmen, tewwim la coupe ukerkur. A winna, vous êtes fort, hein. Mais vraiment, ur ẓriɣ ara dɣa ṣṣeḥ-ik, ṣṣalat neɣ dduɛa, i k-d-tawi la Coupe du Monde. Mais c'est pas normal, ça. C'est pas normal. Axxam iqewqawen. Aḥeqq Rebbi, ay atmaten. Tura, ayen d aṭḥan am wagi, ineslem am wagi, commence-itt-id zeɛma s Lqur'an Lkarim, ṣṣalatu wassalam ɛla Rasulullah, a sidi, umbeɛd ad awen-iqqar ilaq ad tẓallem, ṣelliw, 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 bac akkenni ad nawi la Coupe du Monde. Amek ara tawiḍ la Coupe du Monde, kečč aql-ik daxel, tfutiḍ en Algérie, daxel la poubelle, daxel n yiẓẓan, daxel n zzbel, daxel les égouts, ad tawiḍ la Coupe du Monde, ad tawiḍ yemma n yemma-k, a yiwen rraqis. Yemma n yemma-k ara tawiḍ a yir zerriɛa. Incroyable, mais vrai. Incroyable, ay atmaten. Acu kan diɣen tagi tella yiwet n l'affaire nniḍen, ad wen-tt-id-rnuɣ. Ay, agad Rebbi, ma tecbum arraw-nwen. هناك قريب منها يا شيخ هيثم. On y va. التصوير. روح يا سيدي. التصوير الفوتوغرافي بالآلة. الصورة صورة، ولكن وسيلة إنتاجها اختلفت. فقد كان الناس في السابق إنما يخرجون الصور بالنحت، ولكنها محرمة لا لأنها منحوتة، وإنما لأنها صورة. ثم تطور ابن آدم حتى صار يمسك ريشة القلم وصار يرسم الصورة رسما لا نحتا، وتبقى الصورة حراما لا لأنها مرسومة، وإنما لأنها صورة. فالنحت ليس وسيلة للتحريم، ولكن نتيجة الوسيلة أنها صورة. فهي لم تحرم لأنها منحوتة، وإنما حرمت لأنها صورة، ولم تحرم الثانية. Eh ben, les photos-agi d-txeddmem, ḥaram. Ay inselmen, netta ara d-yettfilmi iman-is. Atan di tilivizyu, ara wen-d-ihedder di tilivizyu, meɛna wen-yeqqar ṣṣura ḥurrimet. Inna ddin Rebbi deg yemma-twen, ma d kenwi d lǧens. La, la, la. La, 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 sseɛdi wass-a. Bla Rebbi Muḥemmed, aẓiḍ, win itebɛen tineslemt, am win yeqqazen lbir, uli ad iruḥ ad d-yali, ad yernu ad yeqqaz, ad yeqqaz, ǧeɛl la sortie s wadi tella. Amek ad d-iniɣ Rebbi, nek telliḍ ifessawen tṣubbeḍ. Donc la sortie attan ɣef fessawen. Ruḥ uɣal ɣef fessawen ad d-iniɣ Rebbi, wali amek ad d-teffɣeḍ. Ukessar ulac, ad tɣezzeḍ lqaɛa, ur tettfakaḍ ara, arma d asmi ara temmteḍ, ur tettfakaḍ ara, ad k-yekfu l'oxygène. Aḥlil, aḥlil, aḥlil. Donc voilà, tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen, aql-aɣ neqṣer cwiya. Win yebɣan ad iwali la vidéo n wass-agi, ayen yeɛnan l'auberge-agi, mačči d la publicité ad s-xedmeɣ, nekkini, ça me regarde pas. Meɛna ad teẓreḍ arraw n Ɛisa amek i xeddmen, les étrangers, je suis un étranger, je n'ai rien à voir avec ni le christianisme-nsen, ni nutni, ni ayen akk, tadyanin-agi ur ttqerribent ara ɣur-i, tagi d yiwet, mais vraiment, ɛṭi-ten ṣṣaḥa, ul yesɛan, meḥsub l'humanité xeddmen, akken qeddcen, akken ttɛawanen, ama d ugad yellan sans papier, ama d ugad ur nesɛi ara, ama d ugad yenṭerren, ama d ugad, yeɛni, sincèrement, bon, c'est la deuxième fois tura i yi-ɛawnen, yiwet tikkelt, xellṣen-aɣ un village, dans un village de vacances, un appartement, hein. C'est un village de vacances, Saint-Gildas. Ǧayna, Pornic, Saint-Nazaire, le plus grand pont, la plus grande grue i ixeddmen les grands bateaux dagi di Fransa, et l'océan Atlantique. On a visité, le bus à notre disposition, ma bɣa ad truḥeḍ s tkeṛṛust, iviluyen. D'ailleurs, j'ai fait beaucoup, beaucoup de vidéos dinna. La plage juste à côté, acu la plage, acu ḥala, bien sûr, asemmiḍ am winna, xas mois d'août, mais d asemmiḍ. Voilà. Offret de la princesse, offret de la princesse. Wagi d arraw n Ɛisa. Jamais ixelleṣ i yineslem ula d lqahwa. Même pas un café. Di tmurt, jamais ineslem ad d-ikcem, ad d-iqqim rrifi, d nekk ara s-ixellṣen tabicit, neɣ lqahwa, neɣ latay, jamais k-ixelleṣ. Alors, wigi, d nutni ara ɣ-yettxelliṣen, d nutni ara ɣ-yettawin, d nutni. Ben, je suis très content imi ten-côtoyiɣ, imi fkan-iyi diɣen takit lxedma. Xedmeɣ 27 sna di tmurt-nni. Sɛiɣ armi pas anda ara becceɣ. Wwḍeɣ-d ar dagi 4 snin, xedmeɣ rebɛa igarajen premier étage. Ḥeqq Rebbi, aytmaten, ar akka. Wacu awen-d-skiddbeɣ? 4 ans de travail dagi, ifen-t 27 sna di tmurt. C'est incroyable, mais vrai. C'est incroyable. 27 sna ad txebbḍeḍ, la paye tettemmat. Mačči d afaki tettfaka, tettemmat. 4 jours temmut. Décédé. Tdécédé. Dagi jamais temmut la paye. Jamais temmut. Xas tkecmeḍ di découvert, mazal ad k-sselḥuyen, ad k-ttɛawanen, agad Rebbi. Voilà, akka ihi ay atmaten Iqbayliyen, ma tebɣam ad takim, ilha, ma tebɣam ara ad takim, ḥareq ddin n Rebbi-nwen. Je m'en fiche éperdument. Moi, je vis très bien, je vis ma vie. Wac d acu i ixuṣṣen? Aql-i kkseɣ ɣef ufuṭi n 600 euros, l'électrique, ma bɣa ad terreɣ akka, ma bɣa ad xedmeɣ akka, ma bɣa, ma d kunwi, qqimet ɣef parpent dinna. Ay aḥraq ddin n Rebbi-nwen, ma kunwi d lɛibad. Wigi d-ireggmen surtout, wigi akk ittuqamen akk, ittzebbiben dagi, nekk a Rebbi deg yemma-twen akk. Allez, tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen akk ay Iqbayliyen, ḥemmleɣ, ay ḥemmlen. Tanemmirt-nwen, mwaḥ. Tanemmirt.